Добрый день, дорогие друзья, гости! Сегодня для нас выпала честь присутствовать на торжественной церемонии открытия улицы Ларсанова после масштабной реконструкции. Это событие стало ещё одним подарком для жителей и гостей города. В честь 71-й годовщины со дня рождения первого президента Чеченской Республики, Героя России Ахмата-Хаджи Кадырова, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан. Все работы выполнены за счёт средств регионального общественного фонда имени первого президента Чеченской Республики, Героя России Ахмата-Хаджи Кадырова. От лица всех жителей города Грозного и от себя лично выражаю искреннюю благодарность главе республики, Герою России Рамзану Ахматовичу Кадырову и президенту регионального общественного фонда Аймани Несиевне. Дала беркате йойла вай. ХӀара некъ дӀаболуш, Сайпудди, шен цӀарах некъ болуш волу догӀан. Ларсанов санна кӀентий ца хиллехьара, цхьа хӀума дӀагӀур дацара. ТӀаьххьара и буьйсанна спецопераци воьдучу хенахь тхо Гуьмсехь дара догӀан. Хьан а веана, суна дийца а дийцина, со иштта, иштта, иштта дан воллуш аьлча, Сайпудди, иштта ма делахь, сайн гӀоре гӀоддоккху и переубедить вагӀа ваьртана, ну, всё равно догӀан, Ӏожалла, Ӏожалла ю, Дала гӀазот къобалдойла вай, улицаш, школаш, значимый объекташ догӀан, Ахьмад-Хьаьжин некъ дӀа къахьоьгучу цӀарах тохкуш ю, тӀейогӀуш тӀаьхьенна уьш бовзийтархьама, вай мотт къуьйсуш, тӀаккха вай къоман бакъо къуьйсуш хилла болчеран масех пӀелгаш дӀаяргӀира цӀера бицахь вайна догӀан. А хила уьш бӀеннашкахь, эзарнашкахь хилла уьш догӀан. Цара бохуш дерг, цара лелош дерг, къуьйсуш дерг хӀун хилла, таханле маршо хилла-кх. Дала мукъалахь вай догӀан декхар ду, алар бахархошна некъаш шорбар, табар, хазбар. Дала мукъалахь догӀан вай нийят Делан дуьхьа адамийн дахар дуьнен чохь, эхартахь догӀан ирсе хилийтар йолуш Ахьмад-Хьаьжас охьадиллина бух бу, иза бух тӀехь догӀан дӀадахьа вайна хала дац. Дала догӀан иза тӀе довла догӀан, де ма даийта вайла вай, иза тӀехь чӀагӀдойла вай догӀан, иза тӀехь догӀан дӀакхехьа ийман, собар, доьналла, майралла, гӀиллакх, аьтто, массо а агӀо лойла кхуьнан догӀан. Дала аьтто бойла хаза бахьана хьуна, Дела реза хилийла догӀан хӀокху тӀехь догӀан, самый современный, самый дорогой, массо а материалаш использовать еш догӀан, хьажа йоккха гаранти еш бина болх бу хӀара, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу, дан лиъча догӀан, дан ца луш хӀума дац и догӀан, гойтуш ду догӀан. Дала аьтто бойла массеран догӀан.